Adam Brobergimik ateqarpunga. 76-imi Aasianniilernikuuvunga. Qaammatit pingasut maaniittussaallunga. 76-imiilli. Suli qaammatit pingasunngorsumannginnamik tassa suli maaniittuarpunga. Qeqertarsuarminngaanniit maanga pinikuuvunga. Taavalu aamma oqaatigilluinnarsinnaavara Aasianni nunattut isigilernikuuakka qimakkaangakka ulloq naanngitsorluunniit Aasianni angerlarsilertarpunga nuannarigaarakkit. Taanna 95-imi Aasiaat Kommuniugallarmat kommunip kulturikkut suliniuteqarsimasunut nersornaasiuttanga Tikars-triokkunut tunniunneqarnikuugami. Tamatta Kupiinnut pinikuugatta originalia taanna Tikaap tigummiarnikuuaa. Taanna Uulaari Rosingip nunatta erinniortorsuisa ilaata erinniarivaa. Naqinnerit pingasut atiata kinguliaatalu akornanniittoq eqqaamanngilakka. Taavalu Uulaari Lennartip taalliarigaa tusarnikuuvunga. Tusarnikuuara ingippunga nunamut qorsorimmut. Meeraallungaana juullimut tunissutsiarinikuusara eqqaamaniarsarivara isikkanilliunngikkunik isikkanuarlunnik ukioqarlunga. Taamanikkut tunissutsiarinikuuara ukiorpaalussuit matuma siorna. Immaqa 64-iugut 65-iugut. Massakkut nutaanngililerami. Makkua qaqortortaasa ilannguit meeqqat siggitillattaallugit kisianni suli nipeqaruusarpoq. Taamanikkut Saffiup ilinniartuullunga suliffigisara taamanikkut suliassaarummat taavalu ukiup affaata missaa suliassaqanngimmat Saffiup naammassinissara peqqutigalugu maanga Jaaku Olsenimut taamani maaniikkallartoq ilinniarnera naajartornikuuara. Tassa una siunertaagaluarpoq taanna naammassigukku ingerlaannaq Qeqertarsuarmut utertussaagaluarpunga suliffimmi allami sulilertussaallunga. Kisiannili kammalaatikkujukkit naaperiarakkit. Ajornaqaaq unissaanermut maanga unilluaannarnikuuvunga. Immaqa oqaatigilluaannarani 76-imi suli qaammatit pingasunngunngillat uternissanni. Matnalu aamma ungakkiunnikooriarakku nuliaqalerlungalu aamma meeraqaleriaratta massakkullu aamma ernutaqalernikuulluta. Naak allanut meeraqaraluarlunga. Najortituarigatsigu taanna ernerpoq massakkut. Ernutannguaqartippaatigut nukappiarannguamik. Tassa Aali Parti, Albert Olrikki, tassa taanna pattagissamik ilinniarfiginikuuara. Aamma niuertorusiunikuuvoq taavalu inuuerummata Qeqertarsuarmiilernikuulluni. Taassuma qatituulersuinermut pattagissamik ilinniartinnikuuaanga. Quttavissaqarfigeqqaaralu qangalingaatsiarsuarli peerunnikuugami. Meeraallungali ilaquttama ilaat nutsugiaqarlutillu guitareqaramik. Aallaqqaammut guitarerniarsuttaleratta illoralu atia taalluinnassuara Kari. Assagut nammineq iliorartarlugit nuunnialeraangat guitarerniarsuttarpugut taavalu nutsugiaat pinnguariniarsuttarlugit. Marlunnik nutsugiaqaramik pattagiaasarlutik tallimanillu. Taamanikkut pinnguariniarsuttarlutik ilaannikkut naveersittarniarluta atuilaartaleriaratta uerigaluttuinnarnikuuvugut. Taanna nutsugiaq tassa panniunnik anginermik taarsernikuusara. Iluatsiinnarnikuugakku allamik nutsugiaqaraluarami mikinerulartumik. Guitarimiunut taarsertussaagaluarakku panniut takullugu inuttaa putugami panniut taarsiinnarnikuuara. Imaallaat ilaalleriarlugu aliikkutarisarpara. Qeqertarsuarni pilersortarsualerpoq eqqaassagukku siornaaguna. Qeqertarsuarmi illut tuniniakkat takullugit Sparimi allakkanik nivinngaajumik nivinngarsimagaat 40 takugakku eqqaasarpassuaqarama. Filmertarfimmi ilaanni qitillutik mikigileraangassuk 40-mut nuuttaratta sannaviugami. Ilai siuarlutik umiatsianik illuatiteriartortut, tulliit saneriartortut. Nipilersuutigut taamanikkut uagut attortanngilagulluunniit tiggorsuuttaramik aammami taamani nipilersuuterpassuaqannginnatta. 40-mut iserluta appikkaangatta kissakkiartornerani suli tamarmi iserisseriartortarami pujoralammi. Massakkuugaluarpoq immaqa alisitaarsuartussagaluarpugut. Taamani peqqinnissamut nakkutilliisoqarfinninngaanniit taamanikkut soqutiginnik ajorpagut qimaruttornerugatta. Soraarerluta ilaanni sorlukassaagut kaagaagatsigit qanga qerniusattannguarsi pujoralaat kingunerani kisianni nuannertaqaaq. Taannaana juulataakkunni Miinamillu tunitsitsiarinikuusara pilluaqqussutigisaat 50-iliigama. Ukiorpaalussuit aamma nipilersoqatigisarnikuugakku Juulataat. Maanga periarama taava hotelimi aallaqqaammut matulerisooriarlunga taava Tikaakkut, Tikaaks Trio. Tikaarlu Juunataallu Keeruullu nipilersortartut ilannguffiginikuuakka. Kinguningaatsiannguaq Keeruu ilaajunnaarami. Taava nutsugiartarlungalu, pattattarlungalu, guitarertarlunga taavalu bandiu assigiinngitsut marluk atortarlugit. Nutsugissaq tallimalillu pattagiaasarluni, tallimat sivikitsunnguamik hotelimi atortarnikuuarput. Tallimaleqarama uanga taamanikkut. Taanna tallimalitoqaq ima Records Orkesteri 58-imi immiussigami atornikuusimavaat. Uulariup pisiarinikuusimasaa pitaarinikuugakku. Taavalu massakkut nunatta katersugaasivianiippoq. Records Orkesteri nunatta oqaluttuarisaaneraniimmata taqqavunga piukkunnikuugakku. Tassa taamanikkut eqqaamavara 77-igukkuni 78 hotelimi matulerisuusinnarluta. Taava Keeruup nipilersortartunga nalunnginnamiga Tikaa oqarfigisimagamiuk. Aallaqqaammut guitarertuuvunga. Taavalu Keeruup bandiuani aamma bandiullattaasarlugu. Tikaakkunni nutsugiartarlungalu. Aamma taamani tallimalimi nutsugiaqarama. Taanna aamma ataasiarlugu imaluunniit arlaleriarlugu tappikani atornikuuarput. Pattagiaasamillu tallimalimmillu nutsugiartuusarnikuuvugut taavalu pattattarlunga guitarertuusarlungalu. Taavalu bandiuararlu taavalu Tinorup bandiu. Taakkua nipilersuutigisarnikuuakka. Paarlagiaativissunngikkaluarlugit arlaat atornialeraangakku arlaat atortarlugu. Una bandiuara aamma tassa hotelimi atortarnikuuarput. Taamaammallu pujoralassimavoq ippalluni ammarneqarnermi ajorami. Assaajarnartuarakasissuugut kisianni oqartiararsuit sanileriikkami. Nunarsuarmi soqutigisarisuugakku aamma tussiaqattaartartunik ilaasalernikuuvunga. Aasianni ippaat taamanikkut aallartinniartoq. Katersuutitsivunga iluit pingasuulluta. Avannaata Radioqarallartoq, Avannaata Radioatigut. Imaattoq nalunaarutigalugu qujanartumik inuppaaluit takkukkamik. Aallartitseqataasunik tassa immaqa ilaanikuugunarpunga taamaalillunga Aasianni paanut. Paarlattaallunga aamma sungiusaasuuffigisarnikuuakka Aasianni paakkut. Sungiusaasoq aallarsimagaangalluni. Taava aamma nipilukkunniinnikuuvunga. Nipilukkunnilu aamma sungiusaasuunikuuvunga ukiut qassiunerpat. Suli nipilukkunniilluta angutit erinarsoqatigiinngornikuuvugut. Aallartilluta. Taava sungiusaasorput aallariarmat aamma taakkua sungiusartalernikuuakka. Arnartaqaleriarattalu taava tusarnaartitsinermut peqataasussaalluta. Angutit erinarsoqatigiillu allaqqanatik. Erinarsoqatigiit akuleriit allaqqagamik. Nappaannaruttortugut palasigigaluannguatta anillalluni oqarfigigamitigut taaguutissatsinnik allassimalluta akunnagileriaramiuk arnartaqarluta angutit erinarsoqatigiiusugut akuleriit tigulluaannarnikuuagut. Massakkut kisianni ajoraluartumik ingerlajunnarnikuuvunga aamma ilagut peerussorlutillu pigamik. Massakkut ikittuarannguannguatta erinarsorsaajusannikuuvunga aamma peqqikkunnarnera uanga peqqutaagami. Imanna qangat nikerarsinnaajunnarnikuugama. Erinniorniarsuttarlunga taalliorniarsuttarpunga qangali. Kisianni ukiuni kingulliunerusuni nuutit nammineq allallugit taallassaalu nammineq suliarisarlugit aamma tamakkua suliarisalernikuuakka. Uangalu pattagassami aappiussinnaavara ukiarsiusiarisimasara massakkumut ukiariartulereerunaratta. Naalereersoq isigaara aasaq unganaqisoq. Una asseq tassa Uunaruk Møllerikkut nulialu meeqqatillu tamakkerlutik. Eqqaamaniarsarivara 72-imi Qeqertarsuarmi assilisaasoq. Uanga aana. Taamanikkut immaqa 20-linngitsiarlungaagunarpoq. Erinarsoriartarnerit arlallit aamma nalaattarnikuuakka. Avannaani erinarsoqatigiit katerisimaartaramik. Taavalu arlaleriarluta aallarluta peqataasarnikuuvugut. Avannarlerpaamik eqqaamavara 97-imiugunarpoq Upernavimmiilluta. Taavalu maani illoqarfinni qalittutsinni aamma erinarsoriartarnikuuvugut. Erinarsorneq soqutigalugu ingerlataralugu aamma nuannertorsuugami inuunerinnarlugit pigami. Qatituut tulliortuaannavittuugama uanga taavalu paarlaakkaangatta imannak soorlu paarlaattunik taasarpagut. Arnaq qataaneri qatituut tulliinngorlutik, uagut qatituut tulliusugut qataanninngorluta. Aamma taanna taamaalilluni tusarnertaqigavit. Una eqqaalaaginnarsinnaavara akulerikkunni ingerlagallaratta qataannerit, qataattut tulliivi, qatituut tulliivilu tamarmik arnat angutillu akuleriipput tassani. Qatituut soorunalimi kisimi angutaannaallutik. Nuannertaqaaq taamani erinarsorujoortorluni. Meeraaninninngaanniit ilinniartikkumaneqartaraluarpunga nuutsinut, uanga kisianni soqutiginnginnakkit kalattuunik pattarusunnerusarama uanga. Kisianni peqqissimissutigisarpunga ilinniarsimannginnakkit. Ilinniarnikuunngivikkama taamaallaat una oqaatigisinnaavara. Nuutsinik atuisinnaalerninnut taanna Hans Poulsenip ataqqinaatigivaa taanna. Ilitsersuunnikuugaminga qanoq paasisariaqarnersut. Taamaalereerlugu ilitsersuuteriarmanga taava uanga imminuinnaanerusoq ilinniartinnikuuvunga. Taavalu aamma misilissimagaangakku pingasoriarlugu sisamariarluguluunniit. Taava nuutsit pisariaarutsittarakkit qamunga isertarunaramik. Tassa taakkua qannat pingasut angaakka. Qeqertarsuarmi tikittut tamarmik kalillutik. Oqqussami. Tassa kikkuunersut taajorsinnaavakka ukua qannat pingasut. Aana Villads Broberg, Tittu Broberg, Hans Broberg. Qatanngutigiit pingasuullutik kalillutik tikittut. Ole Jørgen Møllerip erinniarinikuusaa ullup qalernera akisuppoq.